Былыргы батыйа 5-6 сыл анараа өттүгэр дьиэнэн бара отоннуу барбыппыт. Ийэм, аҕам, эдьиийбит уонна мин убайбын кытары. Тымныы да буолбатах, итии да буолбатах, бэртээхэй күн туран биэрбитэ. Мэлдьи бэйэбит эрэ отоннуур сирдээх этибит. Ол алааспытын ити сыл кимнээх эрэ эмиэ отонноох сир диэн билэн кэбиһэннэр, угун эрэ ордорбут этилэр. Онон син балай да ыраах сиргэ айаннаабыппыт. Эбиэккэ диэри тугу да кэпсэппэккэ, утаппыт дьон курдук отоннообуппут. Бэл, отоҥҥо хараҕым иирбит буолан, ол алааска быраҕыллыбыт былыргы өтөх сиҥнэн сытарын, охтубут сиргэ баарын даҕаны өйдөөн көрбөтөх этибит. Арай, аһыы барар кэммитигэр бэлиэтии көрөн соһуйбуппут. Эбиэт кэннэ барбыт оҥоойукпут туолара чугаһаабыта. Онон барардыы бэлэмнэнэ сылдьыбыппыт. Арай мин чөҥөчөк турарын көрбөккө иҥнэн охтон, биэдэрэлээх отоммун барытын тоҕо түһэрэн кэбиспитим. Аҕам «Нохоо, хаһан даҕаны сэрэҕэ уонна болҕомтото суох киһигин» диэн сэмэлиирин истибитим. Ол тоҕо түһэрбит отоммун хомуйа сылдьан, бып-былыргы дьэбинирэн хаалбыт батыйаҕа майгынныыр мал сороҕун булбутум. Аҕабар көрдөрбүппэр, былыргы батыйа дии. Сэттээх буолуо, сыппыт сиригэр сыттын, туохха көһүннэҕэй диэн сөбүлээбэтэхтии ботугураабыта. Оҕолуу санаабар былыргы буойуннар, бухатыырдар тэриллэрин булбучча испэр олуһун үөрбүтүм. Отоммун үрдүнэн-аннынан хомуйбута буолан баран, батыйаны сиэппэр кистээн илдьэ барбытым. Оо, дьэ ол кэннэ саҕаланна ээ, түүл-бит курдук алдьархай олох. Ол тиийбит күммэр илиибэр ымынах курдук кыһыл баастар тахсыбыттара. Наһаа улахан буолбатах буолан, соччо аахайбатахпыт. Ийэм маастаабыта, аллергия буолуо диэн сабаҕалаабыппыт. Эмтэммитэ буолан баран, батыйабын кистии саба таһырдьа тахсан, буойун курдук далбаатыы-далбаатыы оонньообутум. Киэһэриитэ эмиэ сиэппэр уктан дьиэбэр киллэрбитим, өссө сыттыгым анныгар уктубутум. Арай түүн түһүүбүн. Алааска турабын, тулам барыта сиэрэй, мас-от хагдарыйан хаалбыт диэн көрөбүн. Арай оннук мунаара турдахпына кэннибиттэн ким эрэ таптайар. Көрбүтүм, лукуум баҕайы хара бэкир киһи иһэр эбит. Мин киниттэн наһаа куттанабын, куота сатыыбын. Атаҕым хамсаабат, хаһыытыы сатыыбын даҕаны, биир да саҥайахпыттан төлө мөхсөн тахсыбат. Ол хара бэкир кыыһырбыт курдук туттан-хаптан иһэр, чугаһаатар чугаһыыр. Ол тухары мин уҥуоҕум халыр босхо барар. Эмискэ баҕайы хаан билик буолбут сирэйдээх сирэйэ-хараҕа үчүгэйдик көстүбэт төбө миэхэ чуп-чугас кэлэр уонна сирэйбэр «Батыйам ханнаный?» диэн бардьыгынаата. Сүр улаханнык хаһыытаабыппар дьонум бары мин хоспор сүүрэн кэлбиттэр. Аттыбар утуйа сытар убайым хараҕын тиэрэ көрүөр диэри соһуйбут. Мин эмискэ ороммуттан ойон турбуппар бэйэбин кытары сыттыгым анныттан батыйам талыгыр гына муостаҕа түспүтэ. Аны өйдөөн көрбүтүм, ымынаҕым өссө бэргээбит этэ. Дьоммуттан олус улаханнык мөҕүллүбүтүм, былыргы мал сэттээх-сэлээннээх буоларын халлаан сырдыар диэри аҕам лиэксийэтин аахпыта. Бары күргүөмүнэн ол алааспытыгар тиийэммит алаадьылаан, сиэр-туом оҥорон, көрдөһөн-ааттаһан батыйаны миэстэтигэр уурбуппут. Киһи соһуйуох ымынаҕым сарсыҥҥы күнүттэн саҕалаан аматыйан испитэ. Ол хара кэрэ Ол хара бэкир киһи түүлбэр көстүбэт эрээри, харахпын симнэхпинэ син биир хаан билик буолбут сирэйэ бу көстөн кэлэр. Хаһан эмэ ааһара дуу, суоҕа дуу.